Wa mukobwa we uri inkwezi y'ibara wewe nje kwiki muri runo rupangu ndakwihanije n'umunsi umwe nsubiye kugusanga muri kumwe n'uyu muhungu wo muri runo rugo nzokumena uwo mutwe uri kuranyumva he murabona waje nashitse be. Karibu be. Neza. Imiruho yawe. Nani kibazo. Nishatushika yana pango sipona gena ipanze. Nani kibazo. Uri gute be? Niriwe neza ariko sineza cyane she. Kubera? Ngaho mu rugo hari ikibazo. Ikibazo yabaye. Hari ikibazo kandi kiranduhije umutwe kandi cyane. Sherurazi je mu misi yose tumaranye yuko ngaha mu nzu hari amahoro ariko hadutse ingeso yo gusuma ya mafaranga 500 yari ngaha mu nzu yagiye nayarondeye nayabuze kandi urazi ko ata n'umuntu numwe mu misi twatumaranye yari bwigera tora n'ifaranga rikurutse hasi jewe rero nta wundi muntu ibi bintu ndabishirako n'uyu mutama yaje ngo aje kudufasha mu bintu by'indimo nikeka ko amafaranga yo bayatwaye ahubwo mvuge yuko za 500,000 twe twateguye z'urubanza nukuri pe kandi birashoboka kuko uravye kijya gikorwa n'ikirekire cyo kuzokuragirira ingurube imyaka 2 arashobora rero kwirihamwe kubera yabona yuko ari karahomba kandi nta no kwikeka nta wundi niwe ubwo mumbwire subiriramo neza shiri nakubwiye je ukoze mu nzu yanje atagwangara ruhari atana ibintu atana ububeba atana ubukibwinjira mu nzu yanje shiri nyumva ubwo mumbwire yuko 500,000 z'urubanza nateguye atazo shiri nujya mutama nta wundi ndiko ndabikumvisha nta wundi muntu nujya mutama niwe yatwivye amafaranga bivanye n'amasezerano mufitaniye nta wundi kandi gico mbona shiri nukuri ndagusabye mukure muri no rugo turonka amahoro oya solution hinga kwanza gatoba ndondere komiseri kwanza ego oya je sino vyihanganira mu telefone kandi atuvira muri madame urazikunda kubaha ndagukunda urazi ko kandi je naho ndakuga donc turumvika oya sigisi no gikorera mubarire mana hari ibintu bidashoboka bebe amafaranga ntashobora kubura mu nzu nk'umuzimu ntayonga Itaba komiseri frère. Alo mo komiseri. Alo. Namahoro. Ego. Hanyuma ndi wa mushinga ntahe umwe afise akabari ahepfo ku kiyaga hamwe wama uza guteramira gufata agacupa. Aho kwa Jean Claude? Kwa Jean Claude. Sawa. Turafasha iki? Ni kuvuga ko nyakubahwa ndafise ikibazo muhira. Cy'umuntu yashoye kuntwara amafaranga ashika 500,000. Sawa. Rero nukuri nashaka ko mwomumbariza noneho murabizi ko muhora mubigenza kugira ngo ayo mafaranga ashobore kuyaronka. Canke mumumbarize aho yashoboye gushira ayo mafaranga. None uwo muntu uramuzi canke ego ataha muhira. Ubundi kukazi rindira nka 15 minutes. Ego. Ndaza kukutelefona. Okay, ahubwo mwoca muzananye nabo mushobora kumfasha ico kibazo kugira ngo bace bagenda bamutwaye nkene kararayo vraiment. Sinkere kasubira kurara mu rupangu rwanje.
Okay, nta kibazo. Ntego muza mukoze mu komiseri. Okay. Vraiment gusa birambabaje. Reka ndabe nje muri douche. Hanyuma ibisigaye navyo ndazi ko aza gutubirana. Mvuye muri douche komiseri. Sawa. Ndazi ko ntateba kubera ko afise umuduga. Reka maye kwanza ngende nitegure. Nta kibazo. Biragenda neza. N'amazi muri douche ariyo nta kibazo. Okay, nta kibazo mu bebe. Sawa. Atisubire. Ndamukomesheje. Nibaza ko tungana. Aguma muri uru rugo. Ntibikunda. Haya maumivu nimo, machozi moyoni, natembea peke yangu. Papa. Roger. Papa. Mahoro kiwo. Mahoro. Wasenga hagute. Oya ibyo byihotse. Kuko umupolisi yampaye iminota itarenga 2 yonyine kugira dushobore kuvugana. Mukomeye muhira ariko. Papa ntagukomera ntako. Ahubwo mbwira. Zenze ngaha bambwiye ngo warivye amahera ya papa nivyo? Aya kibondo barandendereje. None bakudendereje gute? Ujyenye kuvuje bana mu bana hajya muhira. Oya ndendereje. None canke nyene nivyo warayatwaye papa? Oya kibondo uraze ko so ntikorakoze. Mukuru ndumva ni hatari. Urabona rero kuvugenda. Mbayeho nabi aha ndarushe bafata nabi. Ubu bangabirira rimwe ku musi naho neduke bakangabirira simpage. Aho bona nukuri ni ngorane. Ubuzima bwambanye nabi. Kwihangana kibondo. Kwihangana so umwana atari ibiswe nibyo bihahonera. Ahubwo papa reka ngende kuko nubu naje muhira atanumwe abizi naturutse. Kuko ubu sinemera no gusohoka mu rupangu. Reka ngende ngira tuzosubira Imana niyabikora uzovayo vuba ndavyizeye. Ntangorane n'ukuza murasengera. Reka ngende. Padre mayogaruke kibondo. Iki papa? Ode. Urabona gushika ubu urakuze. Bari mu bigera bigomba guha witahura. Mu myaka yose tubanye ari ikintu utaruzi. Ariko ukuri nuko jewe sindiso. Sa? Je ndiso wanyu. Gihe nyoko agiye kwabigwa yakunzaniwe uri umwana muto. Rero ndababaye ndumvise yuko agufata nabi. Ujya kwege tumwita ujya niwo nyoko kuvyara wewe. Sawa? Ujya niwe nyoko akuvyara. Ariko mu byukuri jewe sindiso nkuvyara. Ariko ndakureze kuko wari umwana wa mwene wacu. Ibyo bigomba kubimenya kubera jewe siho ndi kandi urumva ko ubuzima ubayeho hari bubi. Birambabaje cyane kumva ujya mugora kufata uko. Kandi birambabaje koko. Kuko ujye niwe nyoko. Uyumviye ko gufata nabi niwe nyoko akuvyara.
Muramukaribu. Nkavya karibu ngaho. Narambiwe no kwirerana umwana wenyu ndumwe. Kuva ubu tora umwana wanyu kandi ntihagire n'ikibazo na kimwe uzokwigera uza kumbwira mu matwi cerekeranye n'uwo mwana. Kuva aho namurereye narambiwe kuva uno munsi mushikira. Kiwa. Ziwanyu je kwashutse kandi. Sawa mama. Ntugire ingorane aho uri muhira. Sawa? Ukunda kujiki? Ukunda kujiki? Ngena kujiki. Ngo nturi papa wanje. Papa nibaze kuri mu mifyina. Nibaze kuri ikinira kuko sindavyumva. Urukundo rwose wampaye kuva mu bwana. Wambwira ko wari umutari papa wanje. Ko nzi arewe nakuze mbona kuva nkiri umwana mutoya. Gute wambwira ko kutari papa wanje? Papa ndagiye. Ariko umenye yuko ibintu mbariye bitaryoheye umutima wanje na gatoya. Mabuja mbabarira n'ukuri je. Ntibikunda. Nkeneye umbwire. Soze je nabizi jewe. Ntibikunda. Je natazi itegeko. Tatwa. Natazi itegeko kujya mukobwa atazigera ava muri no rugo. Wawe ujejwe iki? Je n'ukuri je yazoze nabizi jewe nzina namubonye n'igihe yagenda. Hanyuma ukaba ujejwe iki muri no rugo? Jesi namubonye igihe yagenda. Ntiwamubonye. Babarira je n'ukuri jewe. Uva ngaha ari uko umurondeye kandi menye neza niyo yagiye. Yorega ruranani. Duza kandi neza n'amaboko neza. Babarira. Duza neza. None nurabona ngunya mukobwa je yamaze nkwegera. Duza neza. Mbwira je reka kunkwegera wa mukobwa. Mama buja n'ukuri mbabarira n'ukuri. Jesi jewe namubwira agenda. Kana majambo Ati yamwege. Wabibonye kugarutse. Nzingo ujyajyanye. Ningaho je bari kumurika je n'ukuri kw'Imana. Arangujyaraje. va mu maso. Washaka kosha. Uvuye hehe? Ho ninde yaguhaye uburenganzira bwo gusohoka runo rupangu? Ubivyoye vyose vyagiye ku mugaragaro. Kumbe igihe cyose tumaranye muri iyi nzu ni wowe mama wanje. Muramukaribu. Shikira umwana wawe tora. Mama. Kumbe wakuze. Niyo mpamvu uguma usohoka uko wishakira urupangu nkaho umenga runo rupangu n'ugwi wawe. Ego kweli. Ahubwo n'ifungwa rya papa. Ndamenye ko ari urifisemo uruhara. Uri umuvyeyi nyabaki
unanirwa no gukurikirana urugo rwawe ugata umwana wawe iyi myaka yose ukanabimuhisha uri kimaramare ndakurahiye. Mama dogo. Sabwe? Mbabarire cyane kuba nshanda kubaza ibintu bitakwerekeye. Baze nta na kimwe. Ndahari nk'umuvyeyi wawe tuganire cushaka mbaze. Mama dogo. Sinshajya no hino. Maze imisi Odile ntamubona nga mu rupango. Odile bagize ikibazo nyabaki. Kiriya makuru ya Odile. Gerero Odile. Utazi urazi ko Odile ari mushikawe? Ati? Odile ni mushikawe. Odile ni mushikanje cyane. No, mushikanje gute? Burya rero Odile nagiye gusanga ni umwana w'umugore ukaso. Umva atari mushika? No. Ayo makuru wayakuye? Naravyiyumviye jewe nyene. Ntaho nayakuye. Nayumviye kuri ibo. Igihe Odile yarakiri ngaho ataragenda. Baraganiriye jewe ndi mu cumba batabizi. Nca ndavyumva ariko aramwita ngo mama. Odile n'umwana wa mama. Uyari ngaha mu Ushima unashima. Na se wiwe ari mu gasho. Nuko rero ibintu vyifasha. Aho Odile ari kuraba se mu gasho. Sikushinde, mvua na upepo vitapita, havidumu. Wewe ni wa thamani, hata wote wakikuacha. Nilikuwa peke yangu gizani, hakuna sauti, hakuna mwanga. Nililia kimya ndani moyoni, nilitamani nife, lakini nikaishi. Linda moyo wako usivunjike kabisa, yale yanayokuumiza
yasikushinde. Mvua na upepo vitapita, havidumu. Wewe ni wa thamani, hata wote wakikuacha. Nimba narakoze ikosa uyu mwanya nje gusaba imbabazi. Kuna wakati unaumia kimya, kuna wakati unalia lakini hawasikii, lakini Mungu hatusahau kamwe, hatatia nguvu moyo wako, changamke tena. Oya papa nawe nukuri oyaye none ubu neza urantereranye ndi umwana wawe ngo ndungike mu rugo jewe ntamenyereye kuzi ari wowe muntu ufise yanyitaho twari twisanzurana ngiye mu rugo ntazije ubuzima bwanje ubona buzoca bumera gute. Oya nukuri oya. Jeraha nilipata lina hadithi ndani yake, waliocheka leo kesho watalia. Niko hai kwa neema tu ya Baba. Kuna wakati unaumia kimya, kuna wakati unalia lakini hawasikii, lakini Mungu hatusahau kamwe, atatia nguvu moyo wako, uchangamke tena. Linda moyo wako usivunjike kabisa, yale yanayokuumiza yasikushinde. Mvua na upepo vitapita, havidumu. Wewe ni wa thamani, hata wote wakikuacha. Njia ya maumivu nimo, machozi moyoni, natembea peke yangu, natafuta amani.